Yawqghaq yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq-eu aryamq tiq yamq aqduimaf par za-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq nyiq nan smq nan aryamq lafkhoer aqduimaf jawrluf-eu taiq mirkhanq lafkhoer lawnmr-aq, aqma-euq arnan laer tsaqtsov taq-awr nae, aqma-euq guiqlanq-anr noeqkeuv arnan pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan khawfni, aryamq heu yamq lafkhoer aqduimaf aqma deuq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar kar-eu laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu laer ghae-eu uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Aqma-euq guiqlanq-anr taqngaer laer uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae, iqnan aryamq heu lafkhoer aqduimaf aqma-euq guiqlanq-anr maqngaer ni yawdaef yadaef-eu mae. Aqjeq mirnae aqma-euq guiqlanq-anr maqngaer ni yawdaef yadaef-eu nga laer aernar, iqnan zaq tiq ghaq pyeuf-eu huiqlar ngae keuvni aqma nae cu huiq-eu mae. Aqma nae bosav-awr, aqma nae hawpir-awr, arlawq, ircuf bi juif, khawq bi dzaq, miqtsoeq bi dm, hawr nae yawqnan yawqnavluf aqma bosav-euq baqda mirnae huiqlar nya-euq mae laer, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf aqma-euq guiqlanq-anr yanoeq keuv-eu mae. Teumirnae aqma-euq guiqlanq-anr aqduimaf maqya ngaer-a. Yawqjawr yawqnavluf aqma-euq guiqlanq-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq garkawv tiqkawv heulof-aer yawqghaq yawqnavluf-anr jamaeq naeq mawf mir-a. Aqbur zaqguq tiq ghaq jawr-euq mae jeq. Aqyawf-aq aqgar ir aqgar lar khawfni aqyawf-euq aqma naeq-aer tiqkawv lof-aer maqir mawf-a, maqcan mawf-a. Aqbur heughaq aqjeq mirnae aqyawf-euq aqma naeq-aer tiqgar-iq maqcan mawf nga laer aernar, aqyawf-euq aqma-euq aqlaf heu pawpav miqdzaq nae bipeuv-euq marbyawf yawr-aer guvlar paq-aer ghae jav-eu baqda mirnae, aqyawf-euq aqma naeq-aer maqcan mawf-a. Aerkhawfni tiqnan-aq, aqjox-aer ghae nga laer aernar, aqma heughaq aqyawf-euq aqbur sheuq-awr nae laev-anr mrmyawf tiqkawv lof-aer zeurler-euq mae. Mrmyawf tiqkawv lof-aer zeurler ngae tiqjawr, aqma ghaq khoertav paw yurdav taq-euq mrmyawf khoer-anr yurler-eu laer ghae ngae, aqyawf-euq aqma aqlaf cawqdza lef-awr nae, marnar khoer mawrlar nae garjer paw jawr-eu deuq khoer ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawfmaf jir guv duidui-eu mae. Ur laer, jawflaf ni ghae nga laer, yawr guvlar paq-aer ghae nga heu-aq laer. Khoerngae nan nae taf nar, aqyawf-euq aqbur heughaq aqyawf-euq aqma-anr bae nuima zawr paer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq maeqshi aqyawf yashaf dawr-ir-euq baqda mirnae, aqyawf-euq aqma-anr aqyawf nuima paer-eu mae. Ghawqmya nan ghae-awr nae, aqyawf-euq aqma aqyawf aqbur jawrgar ir-awr nae jamaeq naeq ler-euq mae. Heu-aq ardanq bae-eu paw, aqjox-aer jamaeq naeq ler-eu nga laer aernar, aqbur-or laer, iqnan aqma-euq aqlaf heu-anr miqdzaq nae bipeuv-euq marnar heu-aq, aqjeq mirnae nga laer aernar, tiqnan-aq uqcif yufkhav ngae jawrluf ngae tiqjawr, aqdui paeq-eu nymr-anr miqdzaq puivlar-euq mae bur-or. Miqdzaq puivlar ngae tiqjawr, ngar caevdov-eu laer ghae ngae tiqjawr maqcaevdov minav-aer nae, nawr yufluf-eu gar nawq-anr ciqler-awr nae, nawq-anr heulaer byaercuf-awr nae irdov ngae ngae, khoerngae ngaq-euq aqlaf heu miqdzaq nae bipeuv-euq mae bur-or de laer aernaeq ngae tiqjawr, aqbur khoerghaq khawfni aqyawf tsovler taq-awr nae, aqyawf-euq aqma-anr, aqma-or laer, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq ma-or laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngeurmae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqma laer aer-eu tiq ghaq yawqha-euq zaq gharduq aqgeu jeq maqkaq, mrnaeq peuq sharnaeq peuq-eu aqma mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq zaq-anr maqgaq-eu aqma tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqma yawqghaq yawqnavluf yawqha-euq zaq-anr gaq-awr nae, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq paq-aer bosav hawteq hawpir naeq-euq mae. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf aqma-euq guiqlanq-anr maqya ngaer-a laer, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae yawqha-euq aqma-euq guiqlanq-anr maqya ngaer nga laer aernar, yawbae tiqjeq heulof-aer mae. Yeqsur Kali-euq daefzir lafkhoer hawkar-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 26-awr nae 27 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Garkawv heulof-aer jav-eu mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq aqma hawr-eu aqyawf gaqdui dui-eu zaqlanr khoerghaq khoergar yawfluf gar yamawr ngae, Aqma-or, aqyawf-anr nawqli lof-aer sawr-awq laer aernaeq-euq mae. Khoernar, zaqlanr khoerghaq-anr khawf, aqyawf-anr nawqma lof-aer sawr-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae nan nae nar, zaqlanr khoerghaq Yeqsur-euq aqma-anr sheuqkhof ghae-awr, aqyawf-euq nymr-anr bijawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, aryamq teu yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-euq iqbax deuq dawqtawvluf, aqyawf-euq bafpu-anr bafdav jir taq-awr nae, lafyaf khoertav tafsaef-eu aryamq khoeryamq lafkhoer, aqyawf yanar yagawr duidui-eu aryamq lafkhoer, aqyawf-anr cu huiq lef-eu, aqyawf-anr bosav-euq aqyawf-euq aqma-anr aqyawf maqngaer-a. Aqyawf-euq aqma-anr yamawr ngae tiqjawr, aqyawf gaqdui dui-eu zaqlanr khoerghaq laer ngae tiqjawr, Yorhaq-anr aerkeuv mawf mae. Aqyawf-anr nawqma lof-aer sawr-awq laer aernaeq-eu mae. Khoerngae nan nae nar, Yorhaq Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqlir sheuq-awr nae aqyawf irkanr bijawr-eu mae. Yawmuiq paq-aer bosav-euq mae, yawmuiq paq-aer hawpir naeq-euq mae. Aqgeu jeq-eu arbar mawrlar-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu baqdanae tsawrhaqzaq-euq iqbax buq-ir nyani gharduq, tsawrhaqzaq-anr kakhof nyani gharduq aqyawf lafyaf khoertav tafsaef-eu gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, aryamq khoeryamq lafkhoer, mirtsaq khoertav aqyawf yadaef yajawrluf-eu aqyawf-euq mawrdo tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawfni, aqyawf-euq aqma-euq guiqlanq-anr maqngaer-aer, aqyawf-euq aqma-anr bingaeq ghae-eu gharduq aqyawf-euq zaqlanr khoerghaq, Yorhaq pyeuf-eu khoerghaq-anr aernaeq-awr nae, aqyawf-euq aqma-anr bosav-awq de laer aernaeq-eu aqduimaf-anr mawrlar-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, arnavni ghae-euq khawf, aqyawf-euq aqma-euq guiqlanq-anr maqngaer-a. Yorhaq, aqyawf-euq Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu Yorhaq khoerghaq-anr, aqyawf-euq aqma-anr nawqma lof-aer sawr-awq laer aernaeq-awr nae, Yorhaq-euq irkanr-anr sheuqghae-awr nae bijawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Aqduimaf-anr mr-awr nae bi haw naeqlaf-euq, aqduimaf-euq muiqdui dui-eu dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr gar myaf-eu baqdanae, khoerpaw khawf ir paq-aer ghae, heujeq khawf mr paq-aer ghae, gar heu hmq jav, gar khoer hmq jav laer, dawq ghawqmya jeq dovdov-aer, yawqha-euq aqma-anr aryamq khawf maqbif nyani jawr nya mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf kar-eu, aqyawf-euq gharduq arnavni suqsaq-eu khawfni, aqyawf-euq aqma-anr noeqkeuv maqngaer-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr aqgeu gar jawr-awr nae aqgeu jeq mrluf-eu khawf ngeur-iq, nawq-anr baw-awr nae nawq-anr cu naeqlaf-eu nawqma-euq guiqlanq-anr taqngaer, aqma-euq guiqlanq-anr taqngaer laer yawqghaq yawqnavluf-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nyiq kawv tiqkawv-aq, dov-ir-eu sanqbof lafkhoer mawrlar-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr bif-eu mirtsaq khoertav nawr zir bawni nawq-euq aqda aqma-anr nawr yawzeu yabaw mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr zanrdawq khofdawq 10dawq bifnaeq-eu mae. Morseq-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bibifnaeq-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer Morseq Sirnaq gawqjawq-anr davler-awr nae zanrdawq khofdawq 10dawq lafler-euq mae. Miqyaer jawrgar zanrdawq khofdawq 10dawq lafkhoer ngaq dawq tiqdawq-aq heulof-aer mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu zanrdawq khofdawq 10dawq lafkhoer ngaq dawq tiqdawq pyeuf-eu mae. Heugar aertaq-euq, nawr zir bawni nawq-euq aqda aqma-anr nawr yawzeu yabaw-eu mae. Aqda aqma-anr yawzeu yabaw mae jeq. Aqgeu jeq aermawf nga. Aqda aqma-anr yawzeu baw nar, aqgeu jeq-anr aerkeuv mawf nga laer nar, aqda aqma nae kharaer-eu dawqdeuq-anr narhaq-eu, aerdawq narhaq-eu, hawr-eu mrcaw-eu, aqma aqda aerdawq narhaq-awr, aqma aqda nae aer-eu dawqdeuq-anr maqleurni yawmuiq paq-aer mrcaw-eu. Khoeruqtaf, zanrdawq khofdawq 10dawq-euq lafkhoer nae ngaq dawq heu, ngaq dawq tiqdawq heu, aqgeu jeq nga, nawqda nawqma-anr yawzeu baw laer aer-eu heu-aq, heugar aertaq-euq, nawr zir bawni sarjax dzaqtaq-eu jav mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw nar, nawr zir baw zir za taef-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir tiqpav nav deuq heulof-aer noeq taef-a. Ngaqma-aq yawzeu baw paq-aer-awq maqghae-a ler, ardzaeq-aer doer-a ler laer. Aer-awq Jarlif heu lafkhoer muiq-eu aqma doer-eu aqma laer maqaer taq, nawqma-anr yawzeu yabaw mae laer aertaq-euq taef mae. Teumirnae, nawq-anr bawdaef-eu, nawq-anr cu huiq laf-eu, nawq-anr bosav naeqlaf-eu nawqma heughaq-anr nawr yawzeu yabaw mae laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqgeu jeq-eu gharduq ngar, aqduimaf aqma pyeuf-eu ghaq-anr yawzeu baw nar, aqda ghaq-anr yawzeu baw nar, aqduimaf-euq daefzir zirbaw zirza taef-a laer Jarlif lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqma-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq. Aqma-euq guiqlanq-anr taqngaer. Sanqpaq Yeqsur-anr haw-awr aqyawf-anr dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur-aq, arnavni suqsaq-eu khawfni aqyawf-euq aqma-anr maqngaer-a. Aqyawf-euq aqma-anr bi bosav-eu gharduq, aqyawf gaqdui dui-eu zaqlanr pyeuf-eu Yorhaq-anr nawqma lof-aer sawr-awq laer khaerghae naeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq aqma pyeuf-eu ghaq Yorhaq-euq nymr lafkhoer jawrle-euq mae. Teumirnae nawr arnavni suqsaq khawfni aqma-anr taqngaer de. Khoeruqtaf, nyiq dawq tiqdawq-aq, nawqma-anr yawzeu yabaw mae. Heu-aq Miqyaer nae biftaq-eu dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae biftaq-eu dawq pyeuf-eu baqda mirnae aqduimaf maqnarhaq ni maqya ghae-a, ya narhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq aqma-anr yawzeu baw ngae tiqjawr, dawq khoer-euq lafkhoer sarjax dzaqtaq-euq jav mae. Aqgeu jeq nga, aqdui ha zirbaw zirza taef-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqnan pyeuf-eu aryamq heu lafkhoer, aqma yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq maqaer, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq maqaer, yawqghaq yawqnavluf khoertav aqmyanluf keuvle luf-ur laer iqnan, yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur.